Ngau kan nunggu mau Mokodan bu pangkar nuk Rangthong nuk anglai rang bu pangkas nugu ile engko bebak jagao si Rangthong rango sing romina na ring ya tabo engko om hairo ka romi mana rang hai komunis tongo hai sing seler na ma mesen nai engko angke sing tinanga gnang mong nai rang be eri manai project kaisa prongno budir mani prongno kaisa concept bormani ahin ciboro mas brumno tal brumno hekaba sapta brumno rang khatilayo 30 taka khlairo bro hai stock tamjani khatilayo ang bumro manbaya gai ahin aro rang lunro lulayi rang maya ro ni kwbangma group ro bro kok banglai tongmoro nugu ka bhayengai tiningka ang bro no saka no ama haike rang muthi tongmani sei samungo phanangdi invest khlaidi ni ngangka borok amai khai ni taboka kaisa khetao jaga na laika borok jaga na ui tabo Mokodan ni project Mokodan tai chakumra tai ni motor rok khayo jaga ni mix khlai kaisa gabo toria khuba kaham ko nugyang nai borok kha khlayo ora benefit kaham mana singtini ani kamini self help group rok bai samung khlainani phailajak ang subana nei jak ka ang subaka jesu satini sibu sandeba office ni samung humrobo kuriba angkai giljar pai tini sing sari bukhago samung khaini ni suba phailai khata ngate bu khailai kha Mokodan kaina ni project nam laikha oro kaikha bedek SG mugui gai nau nugui mankhana kabang manu kaija uko taklai borok khne income kaham no man thok phangsawo no tomung no romdi 20 taka khe rom khangke phangsawo 20 taka khangke oro ungyang pana prai 10,000 hai bufang tong kaijak nadi pura guri nadi pura kupulung ano nang guri phungnai busu kabang tong nadi ko hasu su toba kha har kuno organic sebo pura organic kuno sar bu guri ti bu guri ko kuno phan guri horo hai cha ham hai kaham ka sar already ni tui already hinga oro omoro bahayung no omor khrajias o kheto khrajiya belai kutuk ungjak o mali belai seler ani bagai self group rok bedek SG song o khetono khainani ni sanina boro khlai laikha ka khlai ko tabore ja malik rosen tam khatung jagai khali ke rna soyajeng nei na boro ga mo haikha khlai tong bufanga 500 gram manai ni khlai tong ni ko bufang 500 gram lai kaya mama kana kya 10 sagra di o kai mani no busugra maru tha tong jak no lab dong no na loss dong sale oro to jeng loss mai tong hiwan chogya jeng oro lab ni bagai ni khaile mani ba jeng lab nong nai layo ke 10,000 bufango emne no bufango 500 gram hingga koi kg phaigya mani 5,000 kg 5,000 kg no jeng beseke phalai mani kg o 50 taka no jeng rom kha hingke jeng amaiga phalnai hiwan chogui jeng khaile mani mo tini utor bormura bisini ingai mulungmung ka biuni sini tai sapila tama bio tama kau bayamo tai sapila di bujlai ya sini utor bormura ni engka oro mulungmung ka biuni mulumun kah mala tama mane mulungmung ka biuni bedek SG mulumun kah man si tama man sagra di matro sini group kaisa si kathang tongoro hai bagai jeng sini group no simi phano jeng om haikla income su khlai joto group bai jagrono jeng group ma thangnani bagai jeng om haika phunuk lai tong tabo hingga office rogo bo jeng dabi dawaro nanani bagai jeng tractorau ba tui ti sajangnai motorau jeng sarsorono sanani bagai jeng om haika income su khlai phunuk tong tabo hingga jekunu sini om haika phunuk yangka jeng office rogo bo jeng kuno ko sanani kri sini group BOC kthaiba jeng group bai kaisa jeng kuno dabi dawa manani kri sini men hingga BOC ka thangnani nango jeng biu ma thangnani bagai jeng om hai khlai jeng kamai income jeng phunuknani bagai khlai tong ta sini group ro ga bro ora 10 jon group tong amsi ko khorok nei si nale khorok nei ke paran bro samane seller group mana bo seller group dong ka sai malaya karon nini ani lai jeng ka thalaya nini ani mani abo belai ni saya jeng ga je
je manai ba tang phakya je mai ba bo next time phan tang phainai hengka sakang basa mani nugui ulo tongnai ro bro no hainu re basa na hiwan sugui khlale mani da abo nang tangya ang tangya to sung thlai ya abo sung nang tangya ang tangya ni sung lai ka ko bang lai ni sung thlai ya mai কেজি 5000 কেজি নি 50 টাকা 5000 কেজি কিন্তু অঙ্কর বুমায়া বা ক্যালকুলেশন মাতে ক্যালকুলেশন ইনকা বুসু খাইয়ে 50 টাকা কেজি 50 টাকা কেজি 2.5 লাখ 2.5 লাখ মানে বড় 2.5 লাখ ইনকাম ফাইতে আরো ইনকা নন ইনভেস্ট বুসু রং খানা সিনদে সবাই জাং মানে এমনে বেশি তো থাঙ্গিয়া কো 15000 থাঙ্গনা তাতাবো